Nissan Norris! Jolei! On pitkä. Vaikka on paljon, kun taas yksin ei ole. Kus ei ole? Mä pentetellin. Kauan? Sikas on mielessä kasvattu. Vaikka sä vaan siellä kasvamaan? Jep. Kallis publiku, meillä on väga hea meel, että te tulitte meid vaatamaan. Ilma on ilus, me saamme mängida täna siin sauna juures vaeslapse saunas käiku. Mina olen vanapagan, kes tuleb kostja tema. Minu poeg, kes aitab, ma veel ei tea, kes saab naiseks. Sääl on peretünda, sääl on Irkene. Me soovime teile head etenduse nautimist. Aitäh! Meie lähme nüüd koju Friidesse panema. Nyt loputame ära ka! No nii, hää lats. Aituma. Oija! Oh! Aituma, hää latsakene, aituma! Noh, nüüd on kõik läinud, hakkan ruttu ennast pesema. Mis imelik inning olin seal? Ei tea, kas suurlingu pakkis, või on Anskile abuse kõikile tulnud. Aga häda, vanab aga niisama poegadega kohal. Teen ruttu lihtsumärgi uksele. Läheb sisse, aga ei saa. Rõjavärk on sees. Tule välja, tütreke, lähme saa. Ei saa, ei ole siiselt selga panna. Ütle aga ruttu, mis sul tarvis. Küll lasen kodunt tuua. Ei ole siiselt selga panna. Näed sa, pojad, siit saad naise nalja pärast. Ei ta jalga enese pärast. Tõtt koju ja too kodun siidi särk. Näe, tüdruk, siin on siidi särk. Tee, tüdruttu. Ei ole kolda kõrte ümber pannud. Jokse poega, jõua poega. Siis saad naise kaunima. Too kodunt kulda kõrti. No, tüdruk. Kirjut vööd vööle vaja. Jokse poega, jõua poega. Tõtta koju ja too kirju vöö. Kiirusta, kiirusta, tüttrekene. No, siin on sulle kirju vöö. Kukkelaulun ei ole enam kaua jäänud. Tõtta, tütruk, tõtta. Mida ta seal kohmitseb nüüd? Olen palja janu. Kingi vaja jalga panna. Pojakene, tõtta. Too kodus kaunimad kingad, mis meil on. No, tüdruk. Aga nüüd pead kiirustama. Esimese kukelaulun ei ole enam kaua jäänud. Kusprotsid ringi jooksevad. Aga ehted, ei ole õpesõlge, eikä helmeid kaela panna. Pojakene, siit saad naise kaunimad. Tõtta koju ja too õpesõlge, too kaunimad helmed. Tõtta!
No nüüd oled kaunis kui kuukiir. Tule lähme ära. Sa oled kaunis kui kuninga sitar. Sinust on saama mu naine. Palun astu tõlda. Tule palun astu tõlda. Kuhu ma istun? Tõlis on pühiju. Sees on... Korju. Sees on piisi suleb. Sees on padjad kohevad. Ei ole mina harjunud siidi sulgedel istuma. Tooge mulle tõllapõhja heinu. Jookse poega, tõtta poega, jookse üle rinja koiva. Seal on ilmavööta, kohi, kuhi, too ruttu heinu siia tõllapõhja. Ja mis sul on? See ju kõik puha kuld ja hõpe. See ju puha siidis. Räägi kohe, kus ta sulle hait. Mulle. Mulle ka. Mamma, mina tahan ka. Mulle ei jää vist muud üle. Kui pean ikka kõik ära rääkima. Siia. Istu siia ja räägi ala maid, kus sa kõik selle said. No? Käisin eile saunas. Ja jäin nilja peale. Tuli vanapagan oma poegadega ja need riided mulle andiski. Selge! Mamma, mulle pidas ka täna sauna. Sina siin veel vahib. Marss vett sassima. Kaua sa kohvitsed veel? Mul oledki, ootasingi sind juba. No näed, kui kena. Tule siis istu tõlda, lähme ära. Ei tule, ilusaid riideid tahan ka selga. Ütle ka tüdruk, mis sul tarvis küll. Ma lasen kodunt tuua. Selga tarvis siidisarki. Jalga tarvis kuulda siidisukka. Ümber tarvis kirju vööd ja ümber tarvis veel kulda kerti. Kuulsid poeg, siit saad küll naise nalja pärast, enda jalga enese pärast. Tõtta koju ja too kõik need kördid ja pluusid ja too kõik, mis ta käskis. Ruttu! Kaua läheb veel või? Ja anna tüütrekke. Siia anna kohe. Saa. Sinust on minu naine. Sulle kõndile ma nüüd küll ei tule. Kus sa pääsed? Ja kaua. Kiirusta, tüdruk, kiirusta! Näiskes siis muu selle pruudi endale saab. Tüütrekene, kiirusta, kukkelaalun ei ole enam kaua jäänud. Mis sa seal poliseb, kui ma juba tuleb? No, kas ma pole ilus? Nüüd sukkad hoian vastu.
Tule nüüd ja istu tõlda. Ja sulle tuled ka valmis. Hei, kuule saajad, mu suled saski. Kõndi ja ka jala. Ja nüüd jala. Võrgu teele. Ei taha võrguse, ei taha võrguse. Suu kinni, siin komandan juba mina. Ei taha. Nüüd tuleb niukene lugu, kus vanapagan käis ööseti lapsi, ei nagu jäävad või kuuan vastu vahetamas. Ei, aga nüüd ma pean. Ennukas kera võtta, kus ma teelda. Jep. Vanasti käis vanapagan igal täit neljapäeva öösel lapsi varastamas ja lapse asemele jätis ta häldi alati puuhalu. Kord tulnud jälle vanapagan puuhal kaenast last varastama, nurgast nägi seda aga linalu. Ja taipas vanapagana kavastusi ja ajas need nurja. Kuula mind, räägin sulle loo, mis inimesed juba kõik teevad ja mitu surma ma pean sulema. Kes sina veel siin nurgas oled? Linaluu, kellele mul veel oma kurba saatus kurta on kui sulle? Kuula mu juttu, kõigepealt teevad inimesed, kõigepealt kasvama põllul. Mul on ilusad sinised õied peas ja pärast on kuldse kübara kaavel pähe. Siis aga tulevad inimesed. Kuvad mu maast välja. Siin kas sa kaua veel jutustad siin või mul kuula, on kiire? Kuula veel. Rajuvad mu pea otsalt ja jätavad mu nivisi seisma. Siis uputavad nad mu vette ja ajavad kividki veel peale, et ma sealt välja ei pääse. Kaua kuula, sa seal seletad kukelaulud ei ole kaua jäänud. Siis tirivad nad mu külma tuule ja kõmikätte. Ja tambivad nüüd seni, kuni kogu mu lihas uudes lahti on. Kas sa mõtled, sa kaua seletada, sa segas mu taha nii ära? Kuula! Siis kakuvad nad mu liha teravate nõlte otsad peenikeseks ja keerutavad mind nii russi ja peenikeseks kui saab. Kuula veel! Siis aga panakse, tõmmatakse kangas puudele. Kukkela on üle enam palju jäänud. Ja punutakse mind tihedalt üksteiseks läbi kangaks. Siis õmmeldakse minu riided kõik vanatele ja noortele. Kukkerike! Linad saavad laudadele ja vuditesse. Kukkerike! Kukkerike! Kukkelaulu võrras hiljaks. Nii päästis linaluu lapse elu.